Цхьа захал галдаьлла, юха и нисдан гӀоьртачу хенахь, хӀун хилла те, хӀун хиллера, стен тӀе дӀадоладеллера аьлла, хьо таллам бан волавелча, зудчо цхьа кӀеззиг долуш долчу хӀумангахь, бусалба динехь муххале а доцуш, цхьа дуьненан маслахьаташ, дуьненан хӀумаш бахьана долуш, шайна ца хуьлуш болу там бахьана долуш, шен хӀусамдеца къовса а лой, девне а бовлий, ша йита, хьо къонах валахь ша йита бохуш, и тайпа хӀума а олий, тӀаккха хӀусамдаса оьгӀаз а воьдий, йита а юьтий, иштта белхаш нисло. Царна юкъахь боьхна лелаш, тӀаккха доьзалш болуш, иштта болх нисло, иза нийса дац. Зудчун бакъо яц, нагахь санна хӀусамда ламасе а валахь, мархице а валахь, цуьнан рицкъ чу догӀуш валахь, хаза оьзда а волуш нагахь санна иза хила ма-веза валахь, хӀусамненан бакъо яц шен хӀусамдега ша йита ала, хӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахьана доцуш ша йита аьлла хила йолуш йолу, шен хӀусамдега ша йита аьлла хила йолуш йолу зудчунна ялсаманин хьажа а кхетар яц аьлла. Цундела иза бусалба динехь чӀогӀа мегаш дац, сийлахьчу АллахӀ Дала дика.